Tibahendikiye kuromboka mu kibuko y'intare cyangwa n'amabinja ageneje rwanda tarubukamaro yaruheze gutera kwariga abangato nene kabara yimze kurwano sacho korondo ronge korende n'abajawate bameze cyane cyane baro yaruheze gutera kwariga Gahinda takuteka soma ageneje rwanda tarubukamaro yaruheze gutera Yes, reka twongere tubasuhuze tubifurize ibihe byiza, umugoroba mwiza, umugoroba w'itariki ya 7 kuri mwebwe mutega amatwi ndetse mugakurikirana ibiganiro n'amakuru tubagezaho. Nanone kandi turabana namwe aho muherereye hose, yaba ari ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, abari muri Repubulika Demokarasi ya mu gihugu Tanzania n'ahandi hose ku isi mubasha gukurikirana ururimi tubateguriramo amakuru. Ngira ngo murabibonye muri video ibanje cyangwa se itambutse, nyamuneka Red Tabara yongeye guhaguruka. Igihugu cy'u Burundi gifite akazi gakomeye cyane. Son Excellence Evariste Ndayishimiye ashobora kuba agiye guhura n'akazi gakomeye cyane. Amakuru rero twakiriye atugezeho aka kanya nuko imyiteguro ya Red Tabara tayari yamaze kugenda irimbanya, aho bivuga yuko hafi mu ntara Cibitoke ahangaha rwose abasirikare b'abarundi bamaze kugenda baharundwa ku bwinshi nyuma yo kwakira amakuru akomeye cyane yuko izi nyeshyamba za Red Tabara zaba zamaze kugenda zisatira imipaka n'imbibi z'igihugu cy'u Burundi. Ubu biravugwa yuko rwose mu ntara Cibitoke babasirikare b'igihugu cy'u Burundi baryamiye amajanja, ariko nanone bikavuga yuko bamaze gusatira ahariya mu bice bya za Kamanyora, bivuga yuko barimo barafatanya imyitozo ikomeye cyane n'igisirikare cya M23 nkuko amakuru y'ubutasi bw'iki gihugu cy'u Burundi CNL akomeza kugenda abigaragaza. Red Tabara rero musanzwe mubizi neza yuko ari umutwe witwaje intwaro ugambiriye guhungabanya cyangwa se gukuraho ubutegetsi bwa Gitega abuyobowe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Ubu rero biravugwa yuko ibintu bikomeje kugenda biba akamaramaza nyuma yuko umukuru w'igihugu cy'u Burundi akomeje guhangana n'intambara zikomeye cyane, yaba mu bayobozi cyangwa se mu ndongozi nkuru hariya mu butegetsi bw'Igitega. Bwo murabizi neza intambara Perezida Evariste Ndayishimiye na Reverien Ndikuriyo yari imaze iminsi ica ibintu, nubwo bwose Perezida Evariste Ndayishimiye yamaze kugenda awininga cyangwa se atsindira membership y'uyu mugabo Reverien Ndikuriyo. Ubu nanone rero biravugwa yuko tayari yamaze kugenda yatakwa bikomeye cyane n'uyu mutwe wa Red Tabara wari umaze iminsi mu by'ukuri utagaragara. Red Tabara rero musanzwe mubizi neza yuko ari umutwe by'umwihariko wabahunze igihugu cy'u Burundi mu mwaka wa 2015 ubwo uwo bita Generali Niyombare yageragezaga gukora kudeta ariko igapfuba, ndetse bamwe mu basirikare bagiye batandukanye bagiye bagwa muri iyi ntambara. Biravuga yuko rero Red Tabara yongeye kuzura umutwe, ibintu byamaze kugenda biba ibindi. Turaza kugenda tureba nanone kuri ibi bijyanye na Red Tabara, turebe na 23 mugambi yamaze gupanga yuko igomba kurasa i Bujumbura byanga byakunda, ikarasa ikibuga cy'indege Melchior International Ndadaye Airport. Iki ngiki rero kikaba kimaze kugenda kiba ikibuga cy'indege kirimo kirahagurukiraho drone z'abacanshuro ndetse zikajya kurasa mu Minembwe no mu bindi bice bitandukanye by'iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. M23 rero mu masaha y'igicamunsi cy'uyu munsi nibwo Colonel Nanga ubwo yari i Goma aganira n'itangazamakuru nibwo atangaje neza 100% yuko hadateka kabiri muri buze kumva ibitero biri gushwanyaguza ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Ubwo rero ibyo nabyo mumenye neza yuko ari birimo biragenda bitegurwa muri ibibazo byose bikomeje kugenda bigwirira aka karere ka Afrika y'Iburasirazuba, by'umwihariko iki gihugu cy'abanywanyi cyangwa se cy'abaturanyi b'i Burundi. Nanone kandi mudukunde tuze kugenda tureba andi makuru avuga ku kijyanye no kuba Perezida Evariste Ndayishimiye mu guturuka mu gihugu cya Katari ibintu byaramaze kugenda mu gihugu cya Dubai yaracanze benshi mu basirikare nyuma yo kwakira amakuru atandukanye yakekaga yuko haba hari kudeta cyangwa se ubugizi bwa nabi bwari burimo burategurwa namwe mu generali bakomeye barimo General de Prime Niyongabo, hakabamo umugabo bita hakabamo abagabo ba Reverien Ndikuriyo n'abandi bayobozi batandukanye ku mugambi ukomeye cyane bari bamaze ngo gupanga. Biravuga yuko rero Perezida Evariste Ndayishimiye mu bwenge bwinshi cyane rwose ngo yaba yaraciye mu gihugu cya Tanzania akaza mu modoka mu gihe abo basirikare benshi ndetse n'abayobozi bakuru n'indongozi ngurano ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi bari bamaze kugenda bamutegerereza hariya ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Amakuru kandi nanone agasigura yuko mu by'ukuri
umutekano wakajijwe kuri radio na televiziyo by'iki gihugu cy'u Burundi nyuma yuko hari amakuru akomeje kugenda acicikana avuga yuko haba harimo harategurwa kudeta. Iyi kudeta rero ishobora kuza gukorerwa Sebarundi bikahita byunga mu ijambo rwose uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi ubwo yari iri mu namo ibwo yari ari mu ntara ya Muramvya ubwo yatangazaga yuko mu by'ukuri nawe ubwe atizeye neza niba umwaka wa 2027 uteganyijwemo amatora mu by'ukuri niba azahageza. Ubu rero birimo biravuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye mu by'ukuri mu bikorwa byo bya buri munsi bya politike ni ibikorwa arimo aritwararikamo cyane kubera yuko isaha n'isaha mwajya kumva ngo baramugandaguye cyangwa se ahirutswe ku butegetsi kubera yuko zimwe mu ndongozi by'umwihariko ntago zishimishijwe no kubona uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi akomeje kugenda abarongora. Gusa ikiriho cyo nuko bagenda bamugaragariza uburyarya bamuhisha yuko mu by'ukuri baba bafitanye ibibazo nawe, ariko mu by'ukuri niba hari umukuru w'igihugu mu by'ukuri ufitanye ikibazo n'abayobozi bafatanyije kuyobora igihugu n'uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri Son Excellence Evariste Ndayishimiye. Ngira ngo mu minsi yashize nibwo yatangazaga yuko mu by'ukuri aza kuza gufatira ibyemezo bitandukanye bamwe mu bayobozi b'iki gihugu cy'u Burundi, ubwo hakomezaga kugenda hatangazwa amakuru yuko haba harimo bamwe mu ndongozi nkuru zigenda zitera ubwoba. Ngira ngo mubyibuke neza umugabo bita Arendi Kumana, Dr. Arendi Kumana, uyu ni umushikiranganje ujejwe ubutunzi cyangwa se ubukungu, ubwo yatangazaga yuko hari ibifi binini byaba biri kugenda bimwentimida cyangwa se bimutera ubwoba yuko mu by'ukuri isaha n'isaha yaza kugenda ahaburira ubuzima. Ibi rero bise nanone bikubitanira n'indi case ikomeye cyane y'umugabo bita Shabani. Uyu nguyu yahoze ari umushikiranganje, ariko ngira ngo abaduteze amatwi muze kubitubwira niba nizi sakira umushikiranganje n'ibyonge ntari kugenda asobanukirwa neza. Gusa ikindi post yigeze gufata nuko yigeze gukuriraho urubyiruko rw'imbonerakure. Ubu biravugwa yuko rero yaje gufatanwa hafi amajerikani 198 y'igitoro afatirwa iwe. Gusa amakuru arasigura yuko iki gitoro ngo cyaba ari cya Reverien Ndikuriyo yaba yaratwaye magendo. Rero ibingibi bikahita bitangaza yuko mu by'ukuri igitoro gicurujwe muri buriya buryo nacyo cyita kigira ibyaha cyangwa cyita kiba umuziro nkuko bagufatana ibiyayuramutwe. Ibi rero byamaze kugenda bitangazwa yuko Sebarundi agiye gufata ibyemezo bikomeye cyane hagati mu ndongozi za CNDD FDD, aho bivuga yuko amakuru agaragaza yuko mu by'ukuri uyu mugabo Reverien Ndikuriyo ashobora kuba mu by'ukuri mu minsi iri imbere ashobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane, mu gihe amakuru akomeza kugenda avuga yuko mu by'ukuri Perezida Evariste Ndayishimiye yaba arimo aratoranya undi ugomba kumusimbura kubera yuko mu mbona kazaza z'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ntago bigaragara umugabo bita Reverien Ndikuriyo bageze icyo gihe kubera yuko amaze iminsi afite amadega atandukanye. Murabizi neza yuko ubwo yarahiraga cyangwa se ubwo ikoraniro kaminuza ryateranye ku itariki ya 25 z'uku kwezi kwa kabiri kwa mbere nibwo uyu mugabo Reverien Ndikuriyo yaje gukora amabara ndetse biteza confusion ikomeye cyane hagati y'umugore wa Son Excellence Evariste Ndayishimiye, ngira ngo ni Angelina Ndayishimiye, hagati yiwe na Reverien Ndikuriyo. Ubwo uyu mugabo umukuru w'umugambwe CNDD FDD Reverien Ndikuriyo yagaragazaga yuko mu by'ukuri ngo haba ngo bimwe mu bikorwa remezo ndetse n'ibikorwa by'iterambere iki gihugu cy'u Burundi giheruka nibyo kubwabagaza, ndetse ibingibi ntago byigeze bishimisha uyu mutambukanyi wa Perezida Evariste Ndayishimiye, bita bibyaramo ibibazo bikomeye cyane. Benshi bakagaragaza yuko rero cyaba ari ikindi kibazo kigihari, ariko mu by'ukuri kikaba gisa naho bacyoroshe isaha n'isaha rero cyaturika kikivanga n'izo kese zitandukanye zikomeje kugenda zumvikana hariya ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, by'umwihariko ibikomeje kugenda byagirizwa uyu mugabo Reverien Ndikuriyo nk'igihangange muri iri shyaka rya CNDD FDD. Nanone kandi turaza kugaruka tubabwire andi makuru agaragaza mu buryo navuga yuko bugoramye kandi binateye n'ubwoba, aho bivuga yuko Reverien Ndikuriyo kugaruka ko mu ishyaka rya CNDD FDD ntabwo ari intsinzi ikomeye ku ishyaka rya CNDD FDD, ahubwo bishobora no kuba ikibazo cyangwa se ihindukiro ry'ishyaka rya CNDD FDD, kuko uyu mugabo ni umuntu urashinjwa kuba hari na bamwe ashobora kuba akorana hamwe n'abanyamahanga cyane, hanakomazwa kuri rero bitabara yuko ashobora kuba anakorana nayo mu ibanga rikomeye. Yego, hari umugabo wahoze akuriye imbonerakure mu ntara ya Bubanza, ngira ngo yitwa Rajabu. Sibyo ko irindi zina rye ry'ikirundi ntari kuryibuka, ariko yitwa Rajabu. Hari amakuru rero ku munsi w'ejo yakomeje gucicikana avuga yuko iwe mu rugo rwiwe hafatiwe amajerekani 198 y'ibitoro,
ndetse bivuga yuko ubutasi bw'igihugu cy'u Burundi aribwo bwakurikiranye aya makuru, gusa harimo haravuga yuko yaba ari cyangwa se ibi bitoro by'amagendo byaba ari bya Reverien Ndikuriyo, akaba akoresha uwo Rajabu. Rero biravuga yuko byaba ari akamaramazano ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Urabibona ute kuba Reverien Ndikuriyo akomeje kugenda akigaragara muri izo kesi kandi yaramaze kugenda agaragaza yuko yongeye kwizerwa n'ishyaka? Ibi ntibyaza kongera guteza confusion, cyane cyane yuko uyu mugabo we Rajabu we n'ubundi bisanzwe atavuga rumwe na Perezida Neva badacana uwaka. Ngo iki cyo cyagiye kiba n'ikibazo gikomeye cyane. Bamwe mu babarizwa mu ishyaka rya CNDD-FDD abakorana na Perezida Evariste Ndayishimiye, ndetse kandi baba ari abarimo n'ababarizwamo mu buryo bw'imikoranire isanzwe mu ibanga cyangwa se mu buryo bweruye. Ariko ikibazo gihari aha mu ishyaka rya CNDD-FDD harimo bamwe mu banyepolitike bakigaragara bavugwaho gukorana bya hafi na bamwe mu bo twakwita yuko batumvikana cyangwa batumvira neza Perezida Evariste Ndayishimiye. Nk'ubu guhera ku munsi w'ejo hari ibice twagiye twumva iriya misozi ya za Bururi, tugenda twumva imisozi za Murunga, twumva imisozi yegereye za Rutumbura, imisozi ya za Mugala, imisozi ya za Rutinda na za Rumonge, havuga yuko abayobozi barimo biriya bice cyangwa se ziriya bamwe na bamwe turere bamwe na bamwe bashobora kuba bafite uruhare mu mikoranire ya hafi n'umutwe w'amakuru yacu cyangwa se Gitabara. Akaba rero mpamvu bivuga yuko abayobozi umuyobozi mukuru w'intara ya Rumonge, uyoboye intara ya Rutumbura, uyoboye intara za Burunga na Bururi, bikavuga yuko bashobora kuba bakurwaho hakaba hashyirwa abandi. Ndetse kandi ibi byatangijwe n'uko n'ubundi hakomeje kugenda hakurwa imipangu ikomeye cyane muri bino bice. Ibi rero bigaragaza yuko nubwo hari abakorana na Perezida Evariste Ndayishimiye, hakiri n'ikibazo gikomeye cy'uko ishyaka rya CNDD-FDD aka kanya kirimo akajagari, niba umuyobozi w'intara cyangwa se w'akarere n'umuyobozi wa Bubanza, umuyobozi w'imisozi ya za Burambi cyangwa se za Kazugu, y'imisozi yegereye za Kiryana, y'imisozi yegereye hano za Gisanze na za Bururi cyangwa se Buheka, bifata bakaba bamutera ubwoba bakamufunga iminsi 2 cyangwa 3. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko mu gihugu cy'u Burundi mu ishyaka rya CNDD-FDD bwakiriye ikibazo kugira ngo ibi bivuze hanyuma yuko ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere umuyobozi uyoboye intara ya Rumonge yatawe muri yombi agafungwa iminsi 4 agahita arekurwa, ariko hakaza gusangwa ngo ibyakekwaho cyangwa se ibyo kugenda bavuga birimo gukora n'umutwe wa Gitabara bitari byo, ndetse no gukorana n'abandi banyamahanga cyane bahurije hamwe kugira ngo barwanye ishyaka rya CNDD-FDD. Hari andi makuru nohoje avuga yuko mu gisirikare cy'u Burundi General Prime Niyongabo, ngira ngo umugabo usanzwe umumenyereye, Prime Niyongabo ku itariki ya 28 ku itariki 5 z'uku kwezi nibwo yasohoye itangazo rikomeye cyane. Iri tangazo risohoka risaba ingabo z'u Burundi zose zifite icyo bita pasiporo ariko zitari z'akazi, ari ya pasiporo umuntu ku ruhande rwe yishakira. Ubwo ni pasiporo n'ubundi isanzwe wowe ushobora gutunga, atari pasiporo y'akazi. Ngira ngo urabibona ko abasirikare bagira pasiporo z'akazi. Yes, pasiporo mu gihe bashaka kujya mu mission bitiriwe bibarushya, leta ibizi bafitiye bakabaha pasiporo zabo bakagenda. Ariko umuntu akagira na pasiporo ye ku giti kiwe. Noneho Prime Niyongabo yasohoye itangazo asaba abasirikare bose b'iki gihugu cy'u Burundi bafite pasiporo zitari z'akazi zindi ku ruhande yuko ku itariki 15 z'uku kwezi zigomba kuba zabaye deposit muri etat major y'igisirikare cy'u Burundi. Uwo bita Brigadier General Diomede Ndegea, uyu nawe n'undi musirikare mukuru, ndetse binavuga yuko ari nawe uyoboye ingabo z'u Burundi ku butaka bw'igihugu cya Kongo, asa naho yopoza ibyaje kuvugwa cyangwa se itangazo ryaje gutangwa n'umugaba mukuru w'ingabo. Ibi rero benshi mu bakurikiranira hafi by'iki gisirikare cy'u Burundi bakabona yuko nanone ryaba ari irindi bara riguye mu gisirikare, mu gihe
hagati mu basirikare ubwabo bashobora kuza kwisubiranamo. Ese ntihakubitiraho kuba M23 n'undi itaboroheye mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu zombi, hagakubitiraho n'uwo mwiryano ugiye kuvuka mu gisirikare cy'u Burundi? Ibyo mu mboni zawe Bwana Karimba Aimable urabibona gute iyo ntambara yo noneho Neva arayihosha ate? Icyo mbona ngira ngo mujya mubona ko n'umugabo Reverend kuri yo ni umugabo utagiye ukunda kuvuga kugabo menshi, umugabo mukuru w'ingabo kuko arabigaragaza. Prime niyo ngabo, pardon. Prime niyo ngabo. Akunda kugaragaza yuko n'ubundi utakunda kuvuga amagambo menshi, n'ubundi we ibyo bigaragaza mu bikorwa. Ni umusirikare. Ariko uyu mwaka washize 2025 hagiye humvikana ibibazo byagiye bibaho hagati mu ishyaka rya CNDD-FDD, hagati muri FDNB, umugabo agashaka kuyivamo, ubundi agasa naho bihungira kure ntagire icyo avuga. Mwagiye munumva yuko ngo bafitanye amakimbirane na Perezida Evariste Ndayishimiye, uyu mugabo ntagire icyo bivugaho cyane mu buryo bwimbitse cyangwa bweruye. Mwagiye mwumva amagambo agiye avugwa ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda hagati ku gisirikare cya FDNB, bataka uruhande rw'urwego rw'umutekano rw'igihugu cy'u Rwanda RDF, kwiyongera n'amagambo menshi yigeze atangaza. Ibi rero byagiye bisohokera Perezida Evariste Ndayishimiye kuba ashaka kugaragaza yuko uyu mugabo n'ubwo wenda amwizeramo ku mbaraga ze n'ubwenge bwe n'ubushobozi, ariko ngo uyu mugabo cyane kuvuga cyangwa se kugira icyo atangaza ku mwihariko w'amakimbirane ari hano mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba bigenda gakeya. Ibi rero bica amarenga yuko ashobora kuba atanumvikana neza na Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko habaho na proposal y'uko uyu mugabo yakwamburwa inshingano ze, ariko biza kuvuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye iki kintu yashatse gusa n'ahagitekereza, baramubwira ati waba wirinda, waba wikoze mu jisho, usigaranye rimwe ukabumira cyarimwe. Bituma rero uno mugabo aguma ku mwanya afite kuba umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cy'u Burundi. Aka kanya bivuga yuko kuba ariho imikoresha Perezida Evariste Ndayishimiye yashyizweho n'abandi basirikare bakomeye, bivuga yuko yakabaye kuba wenda yaranafunzwe cyangwa se yarambuwe n'izi nshingano, ariko kubera yuko ahagazweho n'abandi basirikare n'abandi bari mu zindi nzego zitandukanye akaba yaragumye muri uno mwanya. Ibi rero ndakubwiza ukuri yuko ikibazo gihari hano M23 iri gutekereza iti twebwe nibishoboka tuzagaba ibitero ku Bujumbura, tuzagaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi, ntabwo tuzemera kwihanganira ko mitwe yitwaje intwaro imwe n'imwe ijya guterezwa mu kigo cya gisirikare Bururi, ntabwo tuzemera yuko ibitero bituruka ku kigo cy'indege cya Makumyabiri International. Ibi twakomeje kubirebera. Iki rero ni ikibazo ubona yuko gikomeje kugenda cyiyongera kandi bijyana n'uko no hagati mu nzego z'umutekano w'igihugu cy'u Burundi, navuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye we ashaka no kugaragaza yuko ashaka kuhakora impinduka. Iki kigatanga ikindi kibazo gikomeye cyane twebwe twibaza bati noneho iherezo ry'igihugu cy'u Burundi cyangwa ry'inzego z'umutekano w'igihugu cy'u Burundi ibintu biraza kurangira gute? Yego Karemba, ngira ngo twanzura ku kijyanye na politiki y'iki gihugu cy'u Burundi, birazwi neza yuko umwaka utaha w'2027 iki gihugu cy'u Burundi hateganyijwe amatora ya Perezida wa Repubulika, ariko kugezana n'izi saha CNDD-FDD ntago iragaragaza ninde ugomba kuyiserukira nka kandida perezida. Benshi barashyira mu majwi Perezida Evariste Ndayishimiye yuko yakongera kugarurwa akagirirwa icyizere n'iri shyaka, abandi bakavuga bati Reverend Ndikuriyo nawe bitewe n'icyizere afite mu mbonerakure ndetse n'abandi bayobozi bakomeye mu gihugu cy'u Burundi aha uwo mwanya yabishobora. Abandi bakavuga ati Gervais Ndirakobuca nubwo ari umugabo udakunze kugaragara muri media cyane, ariko ni umugabo uri serious, ndetse hakabamo n'ikindi gice cy'abantu kivuga ati nta keza katari CNDD-FDD. Bwana Karimba Aimable, mu mboni zawe, mu mbona kazoza zawe, Perezida Neva arongera kuyobora abadede umwaka utaha, cyarahabwa icyizere? Mu mboni zanjye Perezida Neva birashoboka, kuko cyane political system za hano muri Afurika kenshi usanga haba harimo kudomina cyane kw'ishyaka rimwe, kandi nanone kudomina kw'ishyaka rimwe ugasanga mu ishyaka runaka hari umuntu ufite ijambo witwa Gakiza. Ibyo ni ibintu bisanzwe, ariko cyane noneho twagira ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi tugasanga Perezida Evariste Ndayishimiye asa naho ubuyobozi bw'igitugu cyane, kuko ugerageje kugira ikintu asa naho avuga gisa naho kimwamaganira kuri cya kigaragaza yuko adashoboye cyangwa
ashobora guhura n'ibibazo bikomeye nubwo nta kintu kiratangazwa perezida Neva bataravuga yuko ari we uzaserukira itaka rya CNDD-FDD ariko mu makuru y'ibanga ahari rwose no kuri mugabo ari we uzagaruka akongera kubera igihugu cy'u Burundi rwose ntabwo ibanga rikomeye bwana munyamakuru. Mu mboni zawe abarundi ntibaba bapfuye kabiri nk'uko bavuga bati turataka ubukene, ikibazo cy'ibitoro, ifungwa ry'imipaka, ibanye n'amahanga, politike yarashwanyaguritse kubera ubuyobozi, ntabwo abarundi baba bapfuye kabiri mu mboni zawe? yewe no gusa naho asohorera mu nduru na bamwe mu bantu nakwita ko ari inshuti ze za hafi abo ni abayobozi yishyiriyeho mu myumvire ndetse n'imitekerereze ye. Urabona igihugu cy'u Burundi cyo kiracyafite imyaka myinshi kiri aharindimuka kiri mu bibazo ukurikije uburyo cy'isi ihagaze aka kanya. Aimable reka ngushimire, warakoze.